Удж бурмӧдӧм серти нацпроект подулын Комиын во нин уджалӧ «Фабрика процессов» велӧдан ин. Сэні ворсӧмӧн овмӧсъяслӧн котыръяс дасьтӧны производство, бурмӧдӧны зільӧм да экономика тшупӧдъяс, а сэсся ставсӧ пӧртӧны уджӧ. Паськыдджыка водзӧ мунысь репортажын. Логист, запчасти нужны. Девятый стол. Вот это не подходит резинка. Мунӧ «Фабрика процессов» тренинг. Предприятиеын участникъяс чукӧртӧны биару арталан регулятор. Тайӧ збыль оборудование. 38 юкӧна. 20 минутӧн колӧ вӧчны татшӧмсӧ 10-ӧс. И мед лоас медся ичӧт ас дон да медыджыд нажӧтка. Очень долго был рекорд, держался ООО «Плитный мир». Дыр кутчысис «Плитный мир» овмӧслӧн рекорд и ас дон, и нажӧтка серти. Пӧшти ӧкмыс фабрика пыр муніс, и со бӧръя фабрика «Норвуд Коми», 43 800 шайт ас доныс, нажӧткаыс 260 сюрс. Командаын 15 морт, предприятиеясысь веськӧдлысьяс да специалистъяс. Куим смена, теория да практика, велӧдӧны видзтан технологияяс, безопасность стандартъяс, лӧсьӧдӧны ӧтка вӧчасторъяслысь линия, сизим сикас воштӧмъяс, асьныс корсьӧны тырмытӧмторъяс, пыртӧны выль уджалан ног, шуам, вежӧны транспортировка, лӧсьӧдӧны конвейер. После первой смены у нас идёт лекционная часть. Смена бӧрын лекция. Ми петкӧдлам воштӧмъяссӧ, мыйяс овлӧны производствоын. Найӧс тайӧ шензьӧдӧ, мый воштӧмыс 95 прӧчент. Медся уна вошӧ сідз шусяна перепроизводство дырйи, шуам, уджалам склад вылӧ, и дзоньвидзалун юкӧн ньӧбис уна бурдӧдчантор, а налӧн срокыс колис. «Фабрика процессов» велӧдчан площадка заводитіс уджавны Комиын «Удж производительность» нацпроект серти во сайын. Тайӧ каднас тренеръяс нуӧдісны компанияяслы 13 тренинг, организацияяслы, власьт петкӧдлысьяслы, студентъяслы экскурсияяс. Тренингӧ волӧм 40 прӧчент предприятиеыс, вӧр заптан овмӧсъяс. Для максимизации прибыли участники должны Медым унджык нажӧвитны, участникъяслы колӧ гӧгӧрвоны клиентӧс, вӧчны бур качествоа детальяс, стӧча артавны организациялысь нажӧтка да рӧскодъяс. Тренинг вылын участникъяс велалісны и петкӧдлісны бур результатъяс. Гӧгӧрвоисны, кыдзи пыртны выль уджалан ног, кыдзи позьӧ экономитны, содтыны ресурсъяс да веськӧдны мукӧд проект вылӧ. Фабрика пыр муніс и Сыктывкарса нянь завод. Босьтӧм кужанлунъяс пыртісны нин уджӧ. Нами был создан бланк. Ми лӧсьӧдім предприятиелысь бланк. Смена дырйи уджалысьяс гижӧны бланксӧ. Сэсся видзӧдӧны, мый торкалӧ, оз лэдз бура уджавны. Аддзим тырмытӧмтор. Вошӧ кадыс виччысьӧм да сӧвтчӧм вылӧ. Вежим сменаяслысь график. Вермим содтыны удж производительность 22 прӧчент вылӧ. Ставнас 22-ӧд восянь «Удж производительность» нацпроект пыр муніс 11 овмӧс, но позьӧ волыны велӧдчыны и предприятиеяслы, кодъяс эз пырӧдчыны нацпроектӧ. Елена Хозяинова, Дарья Вологжанина, Ольга Коняева, Олег Юшков, «Юрган» телеканал.